走几分钟。那如果要买今天也可以。我的咖喱。需要。看出去外面再购。名古屋へは1番線普通車駅先の到着です。名古屋へは1番線普通車駅が先の到着です。For the doors. 次は成城公園。这个排位哎。有彩绘的人。这台漂亮。对啊。要学啊。看起来可以减肥，按摩板按摩。Unimall 的民族啊，Unimall 啊，伊也这样。来啊，这个来。我想看，你这样讲，我想看过那个店。站起来，太阳下正到。16号車です。この電車は各駅に停まります。こちらは7、6、5、and 4。She Osaka is on Gracias. 这里面的不能下瓜。肩膀要出去，好，要出去。就
無叫我才来。学长应该是还没掉，刚刚看到掉，然后看起来人家不大，因为很多人。We will arrive at Shin Osaka Terminal in a few minutes. Passengers going to the Tokaido, Osaka Higashi, and subway lines, please change trains here at Shin Osaka. Thank you. まもなく新大阪終点21番線到着、出口は右側です。お忘れ物はありませんでしょうか。稲田の上、座席の周りを今一度お確かめください。お降りの時は足元にご注意ください。今日も東海道新幹線をご利用くださいましてありがとうございました。終点新大阪です。We will arrive at Shin Osaka Terminal. The doors on the right side will open. Please don't just step. You get on the train. こ
Destination track number 21. Flying out of service, Shandong, boarding line.这个可以，那这是 M3、M2、M23。哦，没啊。This train stops in the river. Please mind your step. 電車のホーム乗客様はお足元にご注意ください。金橋道. 내리고 타실 때 조심하시기 바랍니다. We are now waiting the signal.出橋方面の電車が遅れておりますので、この電車の折り返し発車が遅れまして、到着が遅れましたことをお詫び申し上げます。但这台应该是6号车才是指定。然后冬天的话就是和服有分比较不是。各駅に止まります。同じ柳には快速急行が先に到着します。这好像轮椅吧。
山站呀，而且中间山。